Niinyenda Nyarwizi Runyonyi bakankoma nibagwa, akankomesa enku Runyonyi bakankoma nibagwa. Niinyenda Nyarwizi Runyonyi bakankoma nibagwa, akankomesa enku Runyonyi bakankoma nibagwa, enku n'obunyaatsi Runyonyi bakankoma nibagwa, omuntu amutware Runyonyi bakankoma nibagwa. Hoona shi egi garye garye y'omwangye ka ntakuza kugibaasa egi? Eh? Hoona shi abashwera nikwo bashwera bati? Eh? Hoona shi iwe buri kiro buri kiro buri kiro n'okuryana buri kiro n'okuryana mbwenu ku yaakuba atakwenda mukazi ahabwaki atakumugambira akagyenda akagyenda gye? Omukazi ogwo omukazi akaija ari gye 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 kwonka bi oba n'emikago mibi hapaana. Omwana wangye yaamutuntuza yaamureeba reeba garye garye omukazi takuhaba omukazi nga hariho ekindi. Tinkwija reka Ruhanga otukwase tureebekye ngu omwana ogu yaija yagaruka yaija owaabo ari ohuriire. Mama obwire wahumbira kunu akashana. Reeba ndi aha kandi mbwenu ngireeba bariyo nibatonda ebinyeebwa byangye. Natandika kukura. Tuyenda hasi obu noyenda kugira ngu Nakutemba nkara omugongo nigugaruka enyima. Yaaba kutoorana ebinyeebwa nibasigamu bwija nibasigamu tibakumanya ngu nibiseera. Mwami. Mwami. Manye nobanza ondeebe akashokye. Ah, Kugira ngu tukaho ezo akashokye. ntiiremu zigiire. Ai! Aiwe! Mbwenu nigakura. Ai! Kwonka mwami naho naho nangwa ndi omukazi. Mwasooka abaire ki? Nimpurira amaani gariyo nigagyenda nigagyendera. Abaire? Naho ndi omukazi kandi. Naho ori omukazi. Oshe wakunkumuramu ebyo mpangare wanyihamu abasigazi. Twabakuza hati mbabo twine baijukuru. Ekikuru hika nshonga hika muramwa. Nani nkuronda. Nani bantu wahumura oze omu kishengye nshanga otariyo. Shegye esho bagabankaye. Amatafari. Bikukwatiireho ki? Mami bitwishe omutima. Hati iwe nofa ki n'emotoka ezikuhingura? Hati mami kankubuuze. Wagamanyira aga mutabani wawe? Mutabani waitu ogu omukuru. Naza kuhika omuka. Nyuma nanshomera okwifa omu bihimba byangye tuze kuhikayo nshanga ngu omutabani yagyenda nshanga omukamwana mutabani waitu nyowe niiwe mutabani waitu ntondore yagyenda ngu yagambira omukazi ngu we yagyenda omuka atagarukayo. Kwonka nomanya eki nayetiire ogwo omwana eiziina Ntondore? Nkamuzaara omu bunaku nk'obu tukaba nitukuura ebinyeebwa. Nangwa otantondora. Hati nyine ngu mbwenu ku waherize kare okaza hare wakiika aha kitaaha. Ah, edakiika emwe wasinduka. Bangamba shi? Bamwita Ntondore. Bangamba. Mbwenu hati Ntondore ebye hati mbwenu yagyenda. Ntondore ngu yagyenda. Ruhanga asiimwe bambi. Asiimwe kandi. Eh, tiyaza kukora. Muzeeyi nyowe kangambire. Eh. Omwana wangye ogu naasa kuba atari gye. Nyowe nimbahurira oku mbesiza kwonka ogu omukazi ogu. Eh. Iwe obaire wagahuriire? Nyowe mbaire nimbahurira nibacokora nabo dakiika nibatongana buri dakiika. Naanye nandi ndi aha nikyo kyakira Kandi omukazi obwanonda. mpurira nakiza eiraka. Nomanya ekishabani kyaitu tikimara kuyomba. Hati obwanonda mbuzire nabirya nibyo naningambaho. Naza nayokyeza ekiro mbwenu Kibaire ekindi. Zibaire ez'okushenya mbwenu bakanaga garya garya garya. Obwo bagira batyo baba omwito. Mumwita kandi kandi byo nagambira maku yaza kungambira aza kwimutsya eiraka haza nturyekire ntorya omwita ntorya omwanje na niibanye. Mbwenu hati wareeba ngu ebiganiiro byabo nawe nkoku waganiira nawe byaba ebyokugira ngu yaaza kumurondera akasente omukazi. Tihaine eki yamugambira we yamugira ngu yagyenda kandi taragaruka. Yayangana Mbwenu abayefiire ni bingi. Hati wayangana orikuruga omwaso, wayangana wasigamu omukazi, hati obwo yamusigira oha? Kandi ka nibyo ebyo nanye byanshobera. Yamusigira oha? Kwonka mutabani we nomumanya tagira bigambo. Akanshusha. Ebigambo bye biba bikye. Mbwenu reero nikwo akikugambiraho okiikiriza? Ka nikiikiriza nagira nti ka ngye nkiganiireho naiwe. Otyo. Tureebe oku turakitwaze. Mbwenu ku yayangana kasita yatsigira omukamwana. Eh, mwana owangye agyende then ndeeberere owarugireyo ntakumanya. Gwatandika nakugira ngu ku ye yayangana yatsigira omukamwana reka agume hati kora tituramutsigira ente zaitu. Ndeebisa omwana waitu. Nagaruka kandi nagira ati. Nakugaruka. Kare katurinde kandi Turinde mbwenu. nagaruka. Ngu shati ronda ngu ngire nti hati kare iroko gyenda omurunde ahi yaaza. Ka nimpamanya. Ebye yabyihamu omwangye. Ngu yagyenda n'ekishaho. Yakiiha omwangye. Eh. Ye hati noshusha yakumurondaho kumuteeka. Kandi nka namugambiire nti oruyombo rwakye erizooba kirimushana erizooba kirimushana erizooba kirimushana. Murugaruka kuriya nomanya ngu bakaba barwana. Eh. Yaaba okurwana baaba bagaruye nagira nti otarwana n'omukazi. Mbwenu Ebiro ekindi ebi mwami. omushaija ohuguukire weena tateera mukazi. Nagira nti eby'okurwana obyesaasire. Twihire oku twabaire turwana emirwana yaitu ya kare. Kwonka hati tukajunwa twayetiisa. Nda nangwa owamwe okajunwa. Ka naarwanire. Ka wantiire. Tokuumanya? Ninkumanya. Oti Ninkumanya. Kigarukemu nkwase. Kigarukemu. Nkure ngu nompa akasente nza kusiba eishokye Yes. Kotarigamba. Nyowe. Kotarigamba Ah, ngambe ki? Ngambe ki? Ngambe ki? Nyowe nimba nyine oshekihakane. Oti otakunteera nkwereke. Ngahiwe ninkumanya kandi nkahakana. Kwonka mbwenu tutasunurwe, Ruhanga yatukwataho, ebyo twabirugaho. Mbwenu omwana ogu ku yagyenda, ekikuru ka tumushabire, tumuteekye. Shi amaka gagumire bantu mwe. Abantu bakare bakaba bashwerwa bahama omu maka bo bakaba bakikora bata? Abantu bakare bakaba bashwerwa bahama omu maka gaabo. Kwonka amaka ga hati nyebuuza abantu batwine nka sitaane omu bashaija baitu nyowe tinkumanya. Omushaija kumbuuza ngu nooza hi? Nakutsigira nakutsigira sozaara. Nyoko nibo banshwire nibo bandeetsire. Hello. Sarah. Naakwakiira. Oriyo shi? Ndiyo mazima. Ah, oryagogora endere. Ah. Eh. Ngogora rero nogira ngu obe obusingye. Abo Kasitama kikanga. mazima. Kasitama. Ah, rukatakugurusa. Ah ah, nagarwa nju y'ebyokusiibamu. Wasiiba ota Sarah? Ndi aho ntyo mpora mpora nk'embeera Wateeka y'ensi. reti shi wa n'ekika washerura okuteeka? Nangwa mbeho omusiri n'okuhinga. Nka mwana we. Enaku ei nyine aha tinkubaasa kugikutebeza. Yo n'enaku. Kandi waaba ki? Ahabw'okuba tokubaasa kungambira oine omushaija oshwirwe akakuteera empeta ekidaara kyatetema abantu baija ekyaro kyona kiijura. Hoona amazima niinyenda ongambire noobaasa ota kuba oine omushaija? Nyowe nandi aho nintondera ebinyobwa byangye nyineho omwana turi omu ibaraza omushaija ngu yahurutuka omu nju baaga agitaire aha mabega. Yaija yangana shi? Ati ataza nyowe omukyara nagyenda n'emigambire yonka ehindukire takiri mushaija oriya ataza nyowe omukyara nagyenda mubuuza nti shi wagyenda ekyakutwara mushaija we niki? Nahoza kimwe ati nakutsigira nyokozaara na shozaara. Ohurira nk'orurere nk'orwayenda orunage n'ahansi. Hati Sarah kankubuuze, yakutsigira shozaara omukazi oshwirwe, ogaitsirwe, ozaire, wamara emyaka 20 omu bufumbo, reero noyangana? Mukazi we eki nkureeba omu ka egi, nikyenda ondeke. Hati eshaaha egi niinyenda kukubuuza eka okubaire ori iwe. Nookora ki? Omushaija naambuuza ekyakutwara niki? Takungarukamu. Naahoza kimwe naakutsigira shozaara na nyokuzaara. Nibo banshwire nibo bantaire omu kongo. Nainga niwe andeetsire. Nyowe ishezaara shozaara wangye na nyinazaara wangye abu arimu nangambira nyowe nimbamanya. Nainga nyowe niwe nkuma nk'omushaija wangye. Kangambire Sarah, otaba omushema w'omukazi. Omukazi ogaitsirwe, ozaire abaana baabo abaana babiri, enju waagimaramu emyaka engahi, mbwenu amagyezi agu nkuha otangana. Nyowe abaana bashatu. Wangambire gye mpurire. Maana nye nandyabwira nonda kunta omu rugamba. Atamyaho amagezi agu nakuha nk'omukazi nkanye. Nanye ngumisiriize. Ebyawe nanye nibyo ebyawe nibyo byangye. Hati nyowe amagezi agu nkuha. Otangana. Omukazi tokubaasa kuba oine empeta ozaire abaana bashatu. Tumurizire aho omu mbaga tumwe Embaga turikukimanya. Nyowe nagyeza Twine omwana empaka akasheeshe. turikukimanya. Barekire. Amagezi agu nakuha otakagyeza kuruga aha. Ntarugaho. Omukazi omugumu aba owayombeka eka. Iwe ebindi otabihurikiza. Hati amagyezi Kwonka wampa reka gaahi ngambe. goona hikira aha nshonga. Amagyezi agu nkuha otangana. Guma omuka yaawe n'abaana baawe ni ogaitsirwe, omukazi agaitsirwe naine byona. Kwonka manya takunyendamu. Ekikuru kyakitandesire Sarah, eky'amaani ekyakindesire nanzire kwehoraho akasente k'ekibiina. Rubukana ebyo omubizibu orimu nonde nongambira Mbwenu hati waaza kunta omu rugambo rwingi reka ntaahe naanye ntakyererwa bakambinga. Kwonka kwonka amagyezi agu naakuha otakaruga omu ka yaawe. Ndakora ki? Omushaija antsigireho yaagyenda. Naaguza kimwe yantsigira maazaara na tatazaara. Hati nyowe nibo banshwire. Ogu niwe amagyezi agu arimu nampa. Nimpurira niinyenda kugyenda, nimpurira tinkwenda kugyenda. Hati mbwenu naagira ngu ngume omu maka. Omuka hakwenda ngume, omuntu yaareeba ari omukama nkakora ki? Omuntu akakora ki mukama? Mbwenu hati eki n'enki? Eh? Ogwo omwana bakamurogyesa amamya ninga? Eh? Kwemerera akagira ngu enki ngu ari okwo ngu ari omu ba- omu maizi g'okwosya taata nibanaabisa basiimuura. Eh? Nibanaabisa ebigyere mbwenu afune eki akwenda. Reero omukazi yaamureka aha, yaamuda. Kwonka obwo obushwere nabwo bwije buhindukemu. Hmm? Kwemerera akagira ngu mbwenu hati Muharangye naamukwasa muhara naamukwasa iwe. Ekiraabeho kyona, mbwenu hati niinye ndikubanzibwa nyowe taata nkazaanamira. Eh? Busha hati ogwo mukazi muto mugire nta nyowe rwangu rwona? Mugire nta? Mwami Ata. n'enki ka noogamba wenka ahagaba ki? Naafuna amakuru mabi g'obusaasi, Kashi makuru mabi obusaasi butaitsire, Ntyo? Niho mbwenu hariho wafashe? okujuumikirwa mbwenu n'okucuramirwa kwenyine. Mwami kandi ahagaba ki n'enki? Naakugira ngu Twagira amakuru mabi g'obusaasi, Ebyawe. twaza omu kucuramirwa, omu kwinamirwa. Baagaruka baakusinga. Kandi abu ohagiire ekisanja eki boona babasingire. Twara kuri otangambira oburuuru Eh, kandi bwangambira n'enki? otangambira. Habaho ki? Habaho ki mwami? Omwana wangye bakamuroga. Omwana yaaba ki? Omwana wabangye Yowe yaaba ari ki? omwana yaimuka yaasigaho omukazi we akasigaho eka akagifumuramu akagishohoramu akagyenda. Atiina mubingire, naaba hariho ekintu ekiriho. Twine kuza kwebuuza. Ekyo mbwenu muzeeyi mwami kigambeho. Ati twaza kwebuuza ogwo omukazi nati omwana yanteerera akasimu nibyo ebi washanga yangira ngu aha takigarukaho. Yeta obusingye kwonka hati ehindi bambe nobuteeka ninywa amate mwana muzeeyi ninyesiiga mwana ninaaba otwizi tukwosya eh. Ebintaherera byonka mbwenu eh. Nka wandeeba nyine n'ibondo nkagira n'ibondo nkagira n'ibondo ayayayaya nkagomoka shi kagwisa kagwe eh. Omukazi ogu eihembe niryo ryarwata nyakumira ityazo nongambira ki ogwo omukazi murugeho notagaruka kumumbuuza ogwo nyakumira itazyo otagaruka kumungambira muzeyi otandetera naruga n'omu muudu otareta nagamba kubi ogwo ogwo mukazi bakamukwasa iwe mbwenu murwemarire iwe nawe. Eh, tatazara taragizire ngu yamukwasa taram omukazi akambeera eihembe omukazi yambuza obusingye nyowe hinda hati nyine obusingye. Muzeyi waza kungambira kuba muzeyi waza kungambira kuba abikwate n'omukazi ogwe ogwo omukazi eki omukazi eki yandabizemu nikimara. Eh, yes, sweetheart. Eh, eh. Eh, eh. Eh. Nyowe nakugira ngu ehindi eh? Ehi eh, eh. Eh. Nakuhurira kwonka omanye ngu ehindi omukazi omukazi omwesigarize ebyo n'ebyawe oyehwere nyowe ehindi nyine ekimuri. Tingumanya omukazi eki yaakozire omwana wangye. Yangira ati, Taata onsaase tindigaruka okwo. Ngu akagyenda atasiibwire. Mbwenu hati eki waagamba eki oraakore, musha ogu n'omwana muto akimwizaare, hati twakumugira tuta? Twamugira tuta? Nangwa ku yaahikize amazaara nk'ana akaagizire ngu ii, obwo ori aho ndeeta akoonyo nkamuheereza omwenda ari okwo ari okwo. Ogira ota muze. Nti omwana wankwata kubi Haza mukyara mwami, nakugira hapana, nti hapana, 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 nakukwata kubi ki? Omwe oreeta akoonyo, ogumwe orara okwo, omwe orara okwo. Noogira ngu nfiire amatu shi? Eka eriya n'eyangye. Ne, eyoha? Eyo omutabani wangye agisigiremu omuka. Hati mbwenu hati ka Hati ngambe. mwami, reka kumpenza ebintu. Eky'amaani n'okuruga nkeeta omukazi nkamugambira atyo owaabo, taine ishe na nyina. Yo mugore! Mugore! Orucumitera Maama nayehurira gye. Ati kikwisize ki? Mwami nayehurira gye. Kikwisize ki? Tokubaasa kunfera okambuzabuza tihaine eki orambuzabuze. Wakigamba gye ngu noguma noreeta akonyo norara oku norara oku. Nyowe aha myaka Najya yangye. ngindeeta akonyo, Oteho omwana ninteekwa. muto w'eibeere arikucumita. Reka. Wankwata kubi. Nga. Ati mwene omwana asigiire omukazi Reka omunju. mwete. Noona ngu tumugire kita? Tumugambire ataahe aine ishe na nyina. Ataahe? Owaabo. Ataahe nkahi? Kandi mwami shana hati shi nogira ngu nkakura ngu tinkifuuha nkabura ebi naabaire nkugwera? Reero obu naamanya ngu mutabani wangye takwenda kwija, takiija kwija aha omuka egi, hati shi naaba naakora ki? Mbwenu hati omukazi Oine naaza ondiijo mutabani omukazi wawe naaza kuguma omuka omu naakora muki wenka ogu mwana muto Hati naakora ki? naagira ngu tumwete, Eh, ataahe. tumusiibure ataahe owaabo. Akaija kushwerwa ninga akaija kutaaha? Kashi hati amaka ge agareme. Ategyereze iba mpaka. Agaruke owaabo kandi iba Nga, ataraagaruka. naaguma ngu ategyere, eh? Mwami, mwami reka otandeetera ekizibu. Kare mwete. Mugore! Mugore, ija ija oreebe. Ija ija tureebe. Aha nyine amakuru akataha mwa. Nteeka amasho. Aho kikawanyetesa amaani. Ogakugambire. Kunkureeba ezinono nosinga ezinono nogira oti noharagarike kuzisiiga. Weziwe mukamwana. Nyowe reka mbirahutsye. Ori obwa muheru. Bya mwami nimbimanya. Ware yatandikira nono zawe ngu zikamushobera kare. Ebyuga noshanga nizo zahazire baro akagyenda. Ashe, Mbwenu ezi- enono omushaija mbwenu ezi akanwanisa kankubuuze nangwa mukamwana. Omushaija nomwagaga ota otamucumisire ebyaha. Omushaija mwagagata. Kandi kanwa be nampa sente ngu nze kubuko. Eh, hati nagaruka zikwe. Hati weze. Habaho ki? Amakuru mabi gagira itebya mwana. Kandi habaho nkimaza. Ate kyansesya. Amakuru go ni mabi. Kwonka Habaho nangamba inki kandi nyowe- muntiinisa. nyowe- atari Kutiinisa huumura omushaija waawe. Ohuumure. Huumura. Omushaija Omushaija aroho waawe aroho huumura. Takabita okuya akiho. Kandi mugende Kwonka amakuru bwaroho. Omushaija waawe bwaroho. Aroho. Taroho. Aroho. Kandi mugende amakuru mabi. Amakuru mabi. Amakuru mabi gagira itebi. Baro aroho taroho. Mazara aroho ki mazima? Baro aroho. Taroho. Kwonka ariyo okwo. Mumanyisa ki? Kwonka Taroho. taroho kandi tarigarukaho. Kandi tiyafa. Bagira ngu atarigaruka otajya ngu twakuruutira omutima. Kandi ansigira aha. Mbwenu mugambire ekyamuheru. Hati ekyamuheru weza. Kandi hati itwe ekizibu omwana waitu nitwe nitumumisinga nitwenda kumureebaho. Kandi yaagira ngu we okiri aha ngu tarigaruka aha. Reero omushaija nyowe nagambire. Ee, ku naaganiira na shozaara angira ati mbwenu shi omwishiki tiwakumweta okamugambira mbwenu twaba nitugira Nangwa ngu weza arekye kunywa naaba ntakacwiremu encwa arekye kukinteeka omu kanwa. Waaba naaba ningira ngu ohuumure weza, Eh, kwonka byona oteeke, bisha. waaba nooreeba kiri ahariiwe, baro taro. Mbwenu nooguma omuka omu ninga nooruga omuka omu? Mazima nyowe reka ngambire amazima tata zaara. Eh. Ma your mother. Eh. Nyowe egyo eka tikugirugamu. Nooruga omuka omu mbwenu. Nduma omu mpaka ninza kuteeka mpaka nduma. Nooteekyera oha? Ninza kuteekyera iwe byayaga. Eh, weza wagamba. Kitori tata zaara Weza tutori mukamwana nooteekyera nyowe. Yetware. Yagira ngu arakuyamba Eh. akugoya. Weza mukamwana teeka. Teeka. Mukamwana. Weza guma aho oteeke barayize. Mazara. Twine kuteekyera Gamba mpora. Oti mazara twine kuteekyera twine kuteekyera. Twine kuteekyera nyowe nyine kuteekyera tata zaara. Ogaruka owanyu toine sho na nyoko baro okaba atakiri aha noorondaho ki? Kasita mwagira ngu nanda kugaruka. Kugaruka ryari? Ngaho kugaruka wampurira kubi. Takigaruka ocwemu. Takigaruka aha yangambira ngu takigaruka aha mbwenu kiri ahariiwe. Nootaaha ninga nooguma aha? Ninza kuguma aha aha tinkurugaho ahabw'enshonga nyowe egi eka Eki nkubuuze akaginyoreka mwana we. akanteera n'empeta abantu barya omu barya omu Ego kaweza ari tukakugita. Mukamwana. Ati bwanu. Mukamwana. Bakakuteera Uko empeta. kanaba ningira. Nanincwamu. Ngo utahe barukwariza uragaruka. Ko eh kwarija turakweta. Aha nyowe tinkurugaho namwareta polisi arikushesha Mukamwana narigira ngo otemwe bwira utahe barukwariza ni uragaruka. agahagare tinkurugaho kandi ahiremu kureba Tokugaruka. tinkurugaho Murwemara. tinkurugaho maza Mukamwana no. enyungo batugiteeka babiri kwonka nyowe tinkurugaho Kugiteeka no. Mukamwana naba ningira ngo utahe barukwariza uragaruka nkahi. mbwenu karuga aha shana batarantiremu empeta abantu Bisha bakarya empeta omukyeri. noza kugirya. Noza kurya empeta. Aha tinkuruga haha aho omuri aga maka Hati tinkurugaho. kankugambire mukamwana. Noreeba enkono oku oriyo nozishoka ahansi oti. Nibyo by'omushaija akutsigiireho. Oine empaka. Iwe otaha owanyu. Bari ku ariija ariija kwakira eya Omushaija mbe naakunda. nimutekyera akamere, nyimuka breakfast mutekyera, Mbwenu ka lunch koona nkareetera okateeka omu bwire. ekyakusigiireho niki? Tihaine eki Owangye ndenda kumu. Owangye kumutekyera iwe orarebire nansigaho. Mazima tinkurugaho weeza. Kare ebi murakore byona kwonka Ogumeho nyowe tinkurugaho. ogumeho noija kurahorako. Tinkurugaho. Nka nyowe tinkubaasa kukusigaza aha baragyenzire akakusigaho. Aha ningumaho, aha ningumaho aha nyowe tinkurugaho. Otahe, Tinkurugaho. otahe. Tinkurugaho. Namwareta Nazaga polisi. nindeeta polisi nekutwara owangye. Tinkurugaho. Nyowe nkaija kuteeka. Nkaija Hati noreeba kuteeka. mukamwana. Nkaija kuteeka. Tinkwenda ebyokunteganisa wahurira. Waanoreeba ngu omwishukuru waawe toku omwishukuru wangye toramubaasa owaanyu omusigeho ogwe nimureeberera gye. Reero nyowe Kwonka mbahe iwe, omwana wangye. iwe. Nyowe aha tinkurugaho omushaija niwe yangambiire. Bisi owaanyu okiibayo? Iwe. Aha tinkurugaho maazaara. Mwana kandi hati wankuraho ewaya. Wankuraho ewaya. Ngenda orare owanyu otahe. Nazireta mwami. Mwe transport. Kwonka shi maazaara arimu ki? Nayo ningimuha otagiine. Kireetwa kimwe. Imwe mwine eshubi ngu nyowe nkaruga aha? Bishi totaaha oyangiire kyaha okoyesigira aha n'owaawe totaaha taaha. Nimbigaruza omu nju. Nimbigaruza omu nju. Nimbigaruza Ore omu nju. amugo gwakureesire kwata ensaho zaawe. Maazaara beitu ebigaruza omu nju nakweshengyereza nyowe aha tinkurugaho. Bishi niki? Aho okareebaho ki? Iwe. Reeba enshaho zaawe zizo. Otaahe otaahe bakwire ensaho zaawe mukamwana kwata ensaho zaawe otaahe. Kwonka egyo eka yaaba ki? Reero nyowe ntaahe? Otaahe kandi noshwerwa oha. Hati ka mbareke ngu nibigarura omu nju. Eyoha, eyoha iwe mukazi we. Haza mukazi we tinkwenda ondeetere sitaane eraruhuka aho owaanyu.